أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم аьлла, салам-маршалла ду гӀалгӀашка, нохчашка, массо а бусалба нахе, бусалба вежаршка, йижаршка. Оцу АллахӀ Дала хӀара дӀабаьлла мархийн бутт, кхаьбна марханаш оцу АллахӀ Дала къобалдойла уьш, везан Дела, уьш кхаба, даста тӀейогӀучу ханна вайн массарна а могушалла лойла, маршо лойла, паргӀато лойла. Оцу кхин веза хин волчу АллахӀ Дала уьш ца кхаьбначарна Дала гечдойла, везан Дела. ХӀинца хӀара дӀабаьлла болу мархийн бутт, тӀейогӀуш йолу хан, оцу веза хин волчу АллахӀ Дала вай диниг а, лелийниг а шен дуьхьа лорийла, тӀаккха и тӀейогӀуш йолчу хенахь и марханаш кхаба а, даста а вайн массарна а могушалла а лойла, ийман а лойла. ХӀинца вай къамелехь хӀинца и гӀалгӀай, нохчий аьлла, вай и къастадар бахьана хӀун ду, и довзийта луур дара суна дуьххьарлерчу декъехь. ХӀокху тӀаьххьарлерчу заман чохь а, Нохчийчохь а, ГӀалгӀайчохь а дукхе-дукха чӀогӀа айдина питанаш ду. Вай шина къоман юккъе питана таса гӀерташ, зулам даккха гӀерташ, арабевлла лелаш зулам дай а бу. Иза вай дан а мегар дац, дайта а мегар дац, и хӀума хилийта а мегар дац. Уггар хьалха и ца хилийта, и вай мостагӀийн Ӏалашо чекх ца ялийта, уггар хьалхарчу декъехь вай дан дезаш дерг хӀун ду, вайна хетарехь, нохчаша дан дезаш дерг хӀун ду? Нохчаша дан дезаш дерг уггар хьалхарчу декъехь и гӀалгӀай къам хилар, и къобал дан дезаш ду, цунна реза хила дезаш ду, реза а хилла къобал а дина тӀелаца дезаш ду. ГӀалгӀаша шайна догӀучу декъехь нохчашца долу юкъаметтиг, нохчашца долу гергарло, иза тахана вайна юкъе питана туьйсуш Нохчийчуьра лелаш болчу наха, цара лелош дерг, цара дуьйцуш дерг и нохчийн къоман цӀарах ца хилар хаа дезаш ду гӀалгӀашна. И нохчийн къоман цӀарах и къамел дан церан бакъо ца хилар. Тахана цига чохь лаьтташ долу хьал, цу чохь дан бохуш долу Ӏедал, иза гӀазкхаша, оьрсаша, и мохк йийсаре а лаьцна, и къам йийсаре а лаьцна, царна тӀехӀоттийна Ӏедал ду, уьш церан хьадалчаш бу, уьш церан лайш бу. Цундела цара дуьйцучунний, цара бохучунний тӀе а тевжина, гӀалгӀаша нохчашца йолу юкъаметтиг, нохчашца долу гергарло, вошалла, иза дохо а мегар дац, талхадайта а мегар дац, юкъе мостагӀалла, гамо йолийта а мегар дац. Суна вайна дагадаийта лаьа цхьа хӀума. Оцу нохчийн къоман цӀарах къамел дан бакъо йолуш волчу президент Джовхар Дудаев, нохчийн къоман хьалхара президент Джовхар Дудаев, иштта гӀалгӀай къоман цӀарах хӀетахь къамел дан бакъо а йолуш, оцу халкъо, гӀалгӀай халкъо тешам дӀакховдийна волу Аушев Руслан, иштта Джохар Дудаев, цу шиммо хӀетахь а ГӀалгӀайчохь, Нохчийчохь а цхьа тобанаш гӀоьттар, доза къовса деза, дозан тӀехь а доза билгалдаьккхина, цу тӀехь болу шайн кхетам бара цара юкъабаьккхинарг, цара буьйцуш берг. Амма дуьххьара дӀа иза питанна юкъадаьккхина хӀума дара, зуламан юкъадаьккхина хӀума дара. Амма оцу къоман цӀарах, оцу шина къоман цӀарах къамел дан йиш йолчу шина къонахчо иза маслаӀате, машаре дӀа а дерзийра, чекхдаьккхира. Вайна хаа дезаш дерг цхьа хӀума ду, цхьа а тайпана, Сунженский район елахь, Малгобекский район елахь, Ашти елахь, кхийолу а хӀинца тахана оцу оьрсийн хьадалчаша вайна юкъе питана таса лелош долу, дуьйцуш долу хӀуманаш тӀехь церан цхьа а бух бац. И бух ца хилар хьалхарчу декъехь хӀун ду? Дуьххьара дӀа и латтанаш уьш орстхой, маьлхий латтанаш хилла ду. ТӀаккха шен заман чохь вай цхьа къам хилла долу къам, вайнехан къам, гӀазкхаша доькъуш, 600 шер чохь бина болу болх буй, оцу балха тӀехь вай декъна дойлучул тӀаьхьа, кхин вай цкъа а вай тӀе а ца дахийта, вайна юкъахь йолу хийро, иза шоръя а, вайна юкъе гамой, мостагӀаллий долла а юкъадаьккхина хӀума ду иза. Иза и лаьттанаш орстхой а ду, маьлхий а ду. ХӀетахь а совет Ӏедал вай цӀера даьхначу хенахь, вай дохийначу хенахь, цӀа даьхкинчу хенахь, и совет Ӏедал дӀахӀоьттича, оьрсийн империно олалла дечу хенахь а дуьйна дӀа вай декъаделла ду. Цхьаберш маьлхий гӀалгӀай бу аьлла, церан гӀалгӀай ду шаьш аьлла тӀелаьцна бу, цхьаболу маьлхий нохчий ду шаьш аьлла тӀелаьцна бу. Иштта орстхой бу, цхьаберш гӀалгӀай бу, вуьш нохчий бу аьлла тӀелаьцна ду. Со тахана вай цхьаъ хиларий, вай орам цхьаъ хиларий, иза шеконо дилла гӀерташ вац со. Амма замано, хийла долчо, леллачо вайх тахана ши къам дина. ТӀаккха и маьлхий, орстхой шина къоман юкъахь бекъабелла. ТӀаккха оцу вай шина къоман юкъе питана таса лууш болчу наха айдиниг, дуьйцуш дерг, лелош дерг, и церан латтанаш ду уьш. Нохчийн агӀорхьа болчу орстхоша, маьлхаша хӀорш тхан латтанаш ду олий, нохчашна хьан тӀе узу уьш, гӀалгӀай агӀорхьа болчу, гӀалгӀашна тӀе, гӀалгӀай къомах болчу маьлхаша, орстхоша, хӀорш тхан латтанаш ду олий, цара дӀа узу уьш. ТӀаккха оцу юккъехь цара уьш дӀай-схьай, цаьрга уьйзуьйтуш берш гӀазкхий бу. Вайна хаа дезаш дерг цхьа хӀума ду, и доза бахьана долуш, и латтанаш бахьана долуш, шина къоман юкъера барт а, машар а боха йиш яц, бохийта а йиш яц. И латтанаш цхьана а гӀур дац, цигахь бехаш берш вайнах бу, гӀалгӀай бу, нохчий бу, маьлхий бу, орстхой бу. Цкъа а, цкъа а вайна юкъехь тахана юкъадаьхна долу и питанаш, и зуламаш вайна юкъахь лелла а дац, дин цхьаъ долуш, мотт цхьаъ болуш, гӀиллакхаш цхьаъ долуш, уггар гергарчарах гергара ши къам ду вай. Вай ши къам хилар аса юха-юха и билгалдаккхар хӀун ду хьуна аьлча, суна нохчашка ала лууш ду иза кхин цкъа а, оцу нохчех болчу наха, нохчийн къомо и гӀалгӀай къам хилар тӀелаца дезаш ду, цунна дарий дан дезаш ду, уьш шаьш къам кхолладелла, шайн кхоллам болуш къам ду, таханлерчу дийнахь кхоччуш кхолладелла Далла къам ду иза. Цундела цаьргара вай цхьаъ ду бохуш, вай цаьргара и шайн къоман бакъо вай цаьрца къийсадойча, уьш цкъа а, цкъа а нохчаш бохучунна тӀетовр бац. Нагахь санна уьш къам хилар, уьш шаьш хӀокху дуьнен чохь этнос хила билгалъяьлла хилар, и вай къобалдинчул тӀаьхьа, тӀаккха вай лело дезаш дерг, дийца дезаш дерг кхидӀа йоккхуш йолу хан. ХӀокху кхаа бӀешар чохь, деа бӀешар чохь, оьрсаша, оьрсийн империно вай декъа а доькъуш хьабеана болу болх буй, оцу балхана дуьхьал вай даккха дерг хӀун ду? ХӀинца тахана цаьрга вай декъаделла дойла, вайх ши къам хилла даьлла. ТӀаккха тахана историкаш белахь, филологаш белахь, этнографаш белахь, тахана талламаш а беш, хӀетахь дуьйна дӀа вай цхьана дех хьадойла а ду, вай цхьа къам хилла а ду, хӀокху хенахь дуьйна дӀа дӀакъаьстина ду, гӀалгӀай къам дац, гӀалгӀай тайпа ду, нохчий цхьа тайпа ду бохуш, оцу хӀуманаша вайна юкъахь цкъа а маслаӀат дийр дац. Иза вай дита дезаш ду, и вай дицдан дезаш ду. Иштта вай дийцаделча, массо а хӀуманна, заманна, вай Адам-пайхамарх Хьавахе хьадевлла цхьа адам ма дуй вай дерриге а хӀокху дуьнен тӀехь дерг. Амма замано вай къаьмнаш дина, Къуръан чохь Дала билгал а даьккхина, ша шу довзийта, шух къаьмнаш дина, тайпанаш дина аьлла. Цундела вай оцунна дуьхьал дийла а ца гӀерташ, хӀетахь Адам заманахь, Адам-пайхамар заманахь, Дела реза хуьлда цунна, кхолладелла долу адам а цхьа доьзал хилла и, оцу хенахь шен цхьа шарӀ хилла вай лелош дерг, бусалбанаш хилла берш а, амма хено, замано дуккха а къаьмнаш даьржина хӀокху дуьнен тӀехь тахана, дуккха а къаьмнаш кхоьллина. Иштта гена дойла вай тахана нохчашций, гӀалгӀашций долчунна, къам шиъ хилар хьокъехь боху ас. Амма вайна юкъахь йолу гергарло, вайна юкъахь долу ларам, и вай ларбан безар, хӀокху дуьнен тӀехь вайл чӀогӀа, вайл дукха гергара ши къам дац хӀокху дуьнен тӀехь цхьа. Вай гергарчарах ши къам ду вай. А оцу латтанашца вайна тесна долу питана, и тесна долу хӀуманаш а, уьш а цхьа геннара шен чулацам болуш, геннара хьажар долуш, оьрсийн Совет империно дина хӀума ду иза, вайнехан амалш а йовзуш, нохчийн, гӀалгӀайн къоман амал йовза а йовзуш, вашас вешица дозан шу а къовсий, вайна юкъахь хилла долу зенаш, зуламаш, уьш хаа а хууш, делахь а, Совет Ӏедало хӀун дира? Вай махках дехара, 1944-чу шарчохь. Ах гӀалгӀайн мохк киришна дӀабелар, цхьа дакъа нохчийн махках суьйлашна дӀабелар. Амма вай цигара цӀа дирзича, вай шаьш жиниг гӀалато яра аьлла, и шаьш даре динчшехьа, амма оцу лаьттанашца шаьш вайна дина долу ямартло, и цара хӀинца а меттаялоза ю, хӀинца и цара хӀинца а меттахӀоттоза ю. Гуьржаша цара дӀаделла долу латта, Альпийский лугаш олуш йолу меттиг, уьш а, гуьржаша, и Совет Ӏедал догӀа ма-дуьххнехь, цхьа а тайпана вайца къийсам боцуш вайна юхадерзийра, амма тахана Дагестанехь долу хьал, Осетехь и гӀалгӀашна юкъахь дерг а вайна хууш ду, довзуш ду. Цундела нохчаша, гӀалгӀаша тахана дийца дезаш дерш вайна юкъахь долу доза дац, вайна юкъахь и доза дан гӀерташ болчара вайна юкъе питана таса гӀерташ лелош ду иза. Вай тахана дийца дезаш дерг а хӀиришна дӀабелла болу гӀалгӀай мохк бу, ДегӀастанах дӀа а тоьхна, Дагестанах дӀа а тоьхна лаьтташ долу, вай бохийна лелаш болу вежарий а бу, церан хӀуманаш ду, церан хьашташ ду вай дийца дезаш дерш, талла дезаш дерш, уьш вай чекхдаха дезаш ду, уьш вай нисдан дезаш ду. Уьш вайга нислур ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Уьш вайга чекхдахалур ду, нагахь санна вай гӀарчӀ аьлла, вай ши къам оцу Кавказехь а вай цхьа барт хилла дӀахӀоттахь. Вай шина къоман цхьа барт хилла, вайна юкъахь лелош долу питанашший, зуламашший, уьш дӀа а довлий, вайх цхьана барт тӀе а даьхкина, вешан кхане а, кхоллам а вай цхьаьна хорша баккха доьллачул тӀаьхьа, оцу Кавказехь таханлерчу дийнахь нохчашца, гӀалгӀашца, гӀалгӀашца, нохчашца къийсам латто, я цаьрца латта къийса, я шу къийса, я цаьрца цхьа а хӀума къийса цхьа а къам дац. А вай бохург, вай кхечу къаьмнашца дойне довла деза бохург дац, тӀемаш бан беза бохург дац. Ваьш цхьаъ хилар вай довзийта дезаш ду, вай и гайта дезаш ду. И вай дӀагайтинчул тӀаьхьа кхидолчу къаьмнашца, къаьмнийн вайца болу ларам алсам бер бу, вайца долуш долу гӀиллакх а царна шаьш лело дезийла хуур ду, а иза а тахана вайх доьзна ду. А хӀинца таханлерчу дийнахь оцу вай шина къоман юкъе и питана кегош берш муьлш бу? Цхьана агӀорхьа тахана Нохчийчохь йолу муфтият уьш бу, вукху агӀорхьа ГӀалгӀайчохь йолу муфтият ю. Царна а тахана хала дерг хӀун ду? Вай эвлаяаш цхьаъ болуш ши къам ма ду вай. И бусалба дин даржочу хенахь нохчийн эвлаяаш ма бу ГӀалгӀайчу баханиш, ГӀалгӀайчохь бусалба дин даржийниш. Иштта уьш шай болу дела, гергара болу дела, гӀалгӀаша тӀелаьцна ма ду, бусалба дин ду. Таханлерчу дийнахь вай вирдаш цхьаъ долуш, мотт цхьаъ болуш, гӀиллакх цхьаъ долуш бусалба нах ду вай, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. А тахана вай салафиташший, суфисташший аьлла вай доькъуш берш муфтияташ ю. А и муфтияташ мичара евлла, уьш маца кхоллаелла? И церан хӀун Ӏалашо ю? 18-гӀа бӀешарчохь Россин импери яьржаш, Россин имперехь бусалба дин даржо доладелча, и дин даржо доладелча, цигара нах бусалба дин тӀеэца бевлча, Екатеринас, хӀетахь церан хилла йолчу паччахьо, кхоьллина ю муфтияташ, оцу шайн Россин имперехь бехаш болчу бусалба нахана тӀехь Ӏуналла дан, царна тӀехь терго ян, уьш шайн лаамца, шайн олаллин кӀела ца бовлийта цкъа а, царна тӀехь Ӏуналла латто кхоьллина ю и муфтияташ. Таханлерчу дийнахь и муфтияташ хьаяьккхина ю. Цундела хьо дуьнен тӀехь бусалба нах бехачу меттехь, бусалба дин дуьйцучу меттехь цхьанна а муфтияташ яц шуна, Росси чохь дехачу къаьмнашна юкъахь бен. Вай гӀалато хӀун яра, нохчийн гӀалато хӀун яра уггар хьалха? ГӀалгӀай мохк, гӀалгӀай къам Россица шаьш хила реза ду аьлла, 1992-чу шарахь шайн харжам а бина, уьш Россиех дӀакхийтар, уьш шайх хьакхетар Россино къобалдира, нохчийн йозуш йоцу маьрша пачхьалкх хилар, иза а билгалделар, иза а дуьнено къобалдира, цхьацца декъехь Россино дира. Цундела хӀетахь нохчаша йина йолу йоккха йолу гӀалато и муфтият боху институт дӀа ца яккхар яра. И муфтият дӀа ца яьккхича, оцу Россин тахана КГБ елахь, ФСБ елахь, хӀинца йолу ФСБ елахь, ФСК елахь, церан оцу вай муфтият чохь лаьттана йолу зӀе, и дӀайолуш яцара, и йохалуш яцара. Иза иштта вай цӀонгица оцу Россиех, церан политикех, церан провокацех доьзна латтийта кхоьллина институт яра, и институт дӀаяьккхича бен и цӀонга хадалур долуш дац, къам маьрша дала йиш йолуш дац. Муфтияташкахь болу нах тахана цхьаберш доггах лелаш хир бу, цхьа а тайпана сан ала хӀума а дац царна, оцу АллахӀ Далла хуур ду. Но суна цхьа хӀума хаьа, Ӏилма хиларх тоьаш дац, ийман ца хилча. Тахана оцу муфтият чуьра, Нохчийчуьра муфтият чуьра дӀадеш долу къамелаш Ӏилман бух тӀехь ду дац, иза Ӏеламнахана хуур ду, амма ийманца уьш ца хилар, и цара шаьш хьагойтуш ду. Цундела тахана оцу нохчашка а боху ас, и гӀалгӀашка а боху ас иза. Нохчийчохь долу хьал къаьсттина тахана гӀарчӀ аьлла, оцу харцоно кӀел а дитина, нохчийн къам шайн лаам, шайна хетарг довзийта бахьа а ца баьхьаш, и ала йиш йоцуш Ӏаш бу. ГӀалгӀайчохь цхьа жимма маршо елахь, паргӀато елахь, амма и цу чохь йолу маршо, паргӀато, и латта яр, и оцу кепехь латтар бахьана хӀун ду? Тахана дуьххьал дӀа нохчашний, гӀалгӀашний юкъахь долу и зулам а кӀаргдан гӀерташ латтош ю, и тӀаьхьа хир йолуш хӀума а дац, Дала мукъалахь вай и хуьлуьйтур яц, вай зулам дойтур дац, вайна юкъера мостагӀалла, вайна юкъе мостагӀалла долуьйтур дац, и вай долийта йиш а яц. Цундела сан доккха дехар ду тахана вай ладугӀуш болчаьрга массаьрга а, ас дехар до шуьга массаьрга а, тахана шаьш оцу питанашка ле а ма дайта, оцу питанашка шаьш Ӏеха а ма дайта, вайна юкъе мостагӀалла, гамо ма яийта. Ас шуна дагаваийтина Жовхар Дудаев, цо гӀалгӀай къомаца лаьцна долу гӀиллакх а, тӀаккха ас шуна дагаваийтина Аушев Руслан, оцу къоман цӀарах бакъо йиш йолу, къамел дан йиш йолу. Цу шиммо оцу дозан тӀехь билгалдаьккхина, куьг яздина лаьтташ долу тептар, иза соьгахь ду шуна хӀинца оцу меттехь. Муьлххачу хенахь вай оцунна тӀедерза йиш ю шуна, и вайна юха а дийцаре дилла йиш ю шуна, ас и дийцаре дилла йиш ю бохург, вай оцунца долу питанаш вай кӀаргдан деза бохург яц шуна, и питанаш совцадан вай аьтто болуш, вай бух хилар дуй, и чӀагӀо хилар. Цунна ду иза. ИншаАллахӀ, Дала мукъалахь, вай таханлерчу дийнахь, вай жимма оцу цӀахь долчу хьоло, ГӀалгӀайчохь долчо, Нохчийчохь долчо, Российчохь долчо, вайна цхьа жимма вай юкъе цакхетамаш-м боьлла, хӀара иштта дахдала дезаш дацара, вай ойла еш йийцина зама и герга а ю, иншаАллахӀ, Дала мукъалахь. Вай къам, вай нохчийн къам, гӀалгӀайн къам цхьа барт болуш, цхьа пачхьалкх йолуш. Федераци олийла вай цунах, конфедераци олийла вай цунах, вайнахский конфедераци олийла цунах, я нохчийн гӀалгӀайн конфедераци олийла вай цунах. Амма оцу къаьмнашца болуш болу ларам ма кхоччуш, тидаме а лоцуш, оцу къоман, оцу къаьмнийн лаамца вай вешан кхане кхуллур ю Дала мукъалахь. А тахана бусалба динах байракх йина, вай шина къоман юкъе питана тийса лелаш гӀерташ болу нах, цаьргахь мел чӀогӀа Ӏилма делахь а, царах теша а тешаш, царна тӀаьхьа а дозуш, вай шина къоман юкъе питана ма даийта, зулам ма даийта. И хила йиш йоцуш хӀума ду, вай хилийта йиш йоцуш хӀума а ду. Оцу АллахӀ Дала аьтту бойла гӀалгӀай, везан Дела, шайн маршоне кхача, шаьш Ӏалашо чекхъяккха, шайн мохк юхаберзабо. И шун мохк юхаберзош, и шун мохк юха меттахӀоттош, нохчаша шун вошалла а дийр ду шуна, шун накъосталла а дийр ду шуна, вайгара хуьлуш долу вошалла а и шуна хир ду шуна, иншаАллахӀ, Дала мукъалахь. Бусалба динца тахана салафиташий, суфисташий бохуш, вай декъа а доькъуш, вайна юкъе питана даккха гӀерташ болу нах, цаьргахь мел доккха Ӏилма делахь а, вай кхета дезаш дерг хӀун ду? Иблис новкъахь болчу нахехь а, таханлерчу дийнахь а бусалба Ӏилма чӀогӀа ду шуна. Царна и довза а довзу шуна, царна и хаа а хаьа шуна. Царна вайна юкъехь питана хин долу хӀумий, вайна юкъехь зулам хин долу хӀумий, бусалба нах цхьана барт тӀе ца богӀу болу хӀума, и цара чӀогӀа кардерзина герз ду шуна. Амма оцу герзе ваьш, нохчий, гӀалгӀай, вешан къаьмнаш вай лаздайта йиш яц. Вай оцунах лардан дезаш ду, лардала дезаш ду, вай и хӀума лардан дезаш ду. Оцу АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай. Оцу веза волчу Дала вешан Ӏалашоне кхача аьтту а бойла вай. Сан цхьа а тайпана шеко яц шуна, хӀара гӀуллакх бусалба нах юьхькӀайчохь а болуш, хӀокху тахана бусалбачу нахана, гӀалгӀашна юкъехь, нохчашна юкъехь, хӀара питана тийса гӀерташ болу нах, уьш юьхьӀаьржа а уьттуш, хӀара дӀадоьрзур ду шуна. Оцу АллахӀ Дала барт чӀагӀбойла вай шина къоман юкъехь. Оцу АллахӀ Дала вайна юкъехь болу ларам, марзо, иза эша ма йойла. И ларам хилларг, лелларг цунна мах хадо, хиндолчун ойла ян, оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала вайна хьекъал лойла, собар лойла, кхетам лойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.